Late yata siya? Hala siya, demanding, jowa. Okay lang, he'll be here. OMG! Ayan na siya! Ginusto mo to, di ba? This is it! Go naughty girl! Mukha siyang Mark. Ay, teka, parang mas bagay yung Vince! Uy, Vince! Bukas ah! Vince? Ang galing mo talaga manghula, girl! Ikaw na! Sige, bukas na lang. Sige na lang. Hi, hello lang. Di mo magawa? Ilang araw na kayo nandito, oh. Kilala ka na nga yan, eh. Oh, ayan. Wala na. Ate-ate pa, eh. Baby. Hi. Hi, miss. Hi, miss. Hindi. Okay lang yan. Hi. Ako si... Vince. Ako si Vince.